Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóbe ar hodin házir beci beci dhoóñr dhoóñr hóbor loi házir ói giyé. Fuañitta beca beci hámla ókkol óiye Iranor uore, dhoóñr dhoóñr hámla ókkol goijjé Irane, inor juab mazé yó Arob decor uore dhoóñr dhoóñr hámla ókkol goijjé. Tóbe hás gorí uore Iranor ziín water plant asé, endilla cizor uore hámla goijjé Amerikar torfóttu, Iranor ziín water plant ókkol asé, ar endilla Iranor dhoóñr dhoóñr, ziínor uore hámla nogoríbolla bóli Iranor torfóttu mana goijjé. Endilla endilla cizor uore ki goijjé, Amerikaye gar gudda gorí hámla goijjé. Irane yó endilla juab di. Ar endilla Kuwaitor mazé ziín water plant asé, water facility asé, ziínottu nuna faniré mutura banaiyóre há diri Arob dec ókkol, manúic ókkole, endillar uore hámla goijjé. Mut mazé zendilla Iranor uore hámla goijjé, Irane yó exactly endilla juab di. Onora agottú Iranor uore hámla goijjé de onora ín soóya. Endilla Iranor alok alok fulor bridge-or uore hámla goijjé, sóbir mazé dahá zadde de. Endilla bridge-or uore, water plant-or facility-r uore hámla goijjé. Endilla ziínor zoriya Iranottú beca beci thiañ foicá luksán ó, onora sóbir mazé dekó de endilla ciz ókkol inor uore. Endilla Amerikar torfóttu hámla gorónor duara ín bekkín luksán óile, raittar hámlar luksán ín binná ki óiye de hóboror mazé, dinor mazé hóbor ín tuille de kessú thaim age, zuhuror agottú gorí gorí. Te hás gorí endilla gorí Amerikar torfóttu hámla goijjé. Yá bade Iranor torfóttu juab diyé, onora soóya riportor mazé endilla, raitta yó hámla goijjé, Irane yó juab, mane juab diyé, dinor mazé yó, binná yó, endilla power plant ziín asé, endilla water power plant, endilla Kuwaitor ziín water power plant asé, inor uore hámla goijjé. Tóbe mane Arob dec ókkolor uore hámla ín kiyólla de Arob dec ókkol asé buzí nofarer, fán lain lager, kiyólla hoilé Arob dec ókkolor uore hámla ín ódde, Arob dec ókkolor zagaré, zobinoré estemal goríyoré Amerikaye hámla gorédde yíanolla bóliyoré Arob dec ókkolor zobinor uore aijja hámla ín ór. Toi Arob dec ókkolor zobinoré estemal goríyoré Iranor power plant-or uore hámla gorér, public-or uore hámla gorér, endilla fulor uore hámla gorér. Buijjó né? Toi endilla ódde, exact endilla same, endilla hámla ókkol gorér. Tóbe hás gorí sirif kiyór mazé no, endilla sirif Kuwaitor mazé no, endilla Jordanor mazé hámla goijjé, Siriyar mazé yó noiya abar. Ei ze giya goríyoré, yar age honóttu hámla nogoré Irane Siriyar military base, Amerikar military base asé, inor uore Amerika accept nogoré, accept nogoríle kintu Iranor torfóttu hoiyé de, IRGC torfóttu hoiyé de, añára Siriyar uore yó hámla goijjí. Siriyar mazé Amerikar base asé de hámla goijjí, eçe yó Amerikar military ókkol mara zait fare, ar gáil óit fare, en hoiyóre, endilla Iranor torfóttu hoiyé. Iranor IRGC zibá asé, Iranor torfóttu hoiyé. Tóbe hás goríyoré ar endilla ziín power plant ókkol asé, inor uore hámla ókkol ór, ar ziínor zoriya beca beci luksán ór, Arob dec ókkolottúno luksán ór, ar endilla Iranottúno beca beci luksán ór Amerikar hámlar duara. Torfóttu ki hoiyé hoilé, Amerikaye ziín endilla hámla ókkol gorédde asé, endilla hámla ziín hotá zong bon goríbar hotá asíl, íbar bon nogoríyoré, mane íbar ki gorér, íbar báñgiyóre hámla ókkol gorédde asé. Inor duara zong full scale loi zaibogói. Mane añára zibá sofór gorídde asé, mane añára zibá bordac gorí, Amerikaye hámla goré, añára juab dir. Amerikaye zettór hámla goré, añára ettór juab dir. E zibá gó añára endilla bordac gorí goríyoré añára juab didde. Añárar bordac gorídde zibá asé, yá ban báñgi zaibogói. Yá báñgi zailé mazé tunor mazé añára andadún raite dine 24 gónta hámla gorát tákiyum, tunor mazé añára sofór nogoijjúm, en hoiyóre Iranor zibá ki asé, endilla military advisor asé, supreme leader, zibá advisor asé, onora zibá dekór riportor mazé. Sóbir mazé íbar torfóttu endilla publicor muúntu aiyóre hotá yíanoré hoiyé hás goríyoré. Saudi Arobor mazé yó hámla goijjé. Saudi Arobor uore yó hámla óiye Iranor misailor duara. En hoiyóre riportor mazé lok fagiyé, mane Saudi Arobor mazé ziín Amerikar base asé, base-or uore Iranor torfóttu hámla goijjé en hoiyóre riportor mazé lok fagiyé. Toi hás gorí Strait of Hormuz-or mazé arekkán jaházor mazé, jaházor uore Iranor torfóttu endilla hámla goijjé hoiyóre Iranor torfóttu dawa goijjé. Amerikar Central Command zibá asé, ítarar torfóttu hoódde, IRGC ye hoódde endilla ki ókkol gorát táke, endilla dawa ókkol gorát táke, hámla goijjé añára endilla jaházor ókkolor uore dawa gorát táke. Kintu Amerikar Central Command-or torfóttu hoódde endilla ziín dawa goijjé, mane endilla Strait of Hormuz-ot ziín jaházar zadde asé, inor uore hámla goijjé hoiyóre ziín dawa gorédde asé, ín bilkúl zút en hoiyóre endilla Amerikar zibá Central Command asé, ítarar torfóttun ki goijjé, dawa, mane ami, ín misá hotá, honó jaházor uore hámla no óiye en hoiyóre hoiyé. IRGC zibá dawa goijjé íba bilkúl golot, íba zút en hoiyóre endilla ki goijjé, inkar goijjé. Tóbe hás goríyoré ar uggwá de Iranor dhoóñr commander IRGC íbar torfóttu hoódde Amerikar ziín fous ókkol asé elakar mazé, Amerikar fous inor duara fura elakar mazé zong ín aijja soledde. Amerikar fous zodi ín elakat no tákito, e elakar mazé zong íno noóito. Aijja Arob dec ókkolor ziín hámla ókkol ódde asé, ín noóito en hoitó saádde. Mane Amerika, ehón Amerika de Israel barbar banaitó saádde Iran hótara. Iran elakar mazé hótara, Iranor duara fura elakar mazé zong soledde. Amerika de Israelor hotá óilde, Iurópor hotá óilde. Arob dec ókkole nizoré nizor tháredde hondilla Amerika de Israelor hotá loiyóre Iranor duara eçé elaka agora zong soledde. Iran no tákile Iran mane fúrai zaile goi, zong fúrai zaibo, elakar mazé honó fozzar no sai, no táibo. Kintu asól hotá óilde, asól hotá ibár torfóttu hoódde, Amerikar fousor duara elakar mazé zong ín soledde. Amerikar fous elaka agagura ila base bani bani táke, toi indi Israelore bol der, Israelottú zetún zein gorá fore endilla gorér, toi endilla óile Israel edde ar Amerikar fousor duara elaka yiánor mazé guñçar mazé ki soledde, jong soledde. Aijja Iranor agottú jong hamla óiye de, tolla Iran hamla inor juab diyé de. En hoóir bátorottú hás gorí onora hoi faro Israele hondilla hálot gorédde. Buijjó niya? Te hás gorí Iranor uggwá bridge or uore hamla goijjé dilla onora haillar hóbor ma hoilam. E bridge íbar mazé manúic accíl, zeñtté hamla goré, eñtté public manúic ókkol bridge íbar uore accíl raitiya. Entu háñtzon foijjonto manúic mara giyé, en hoiyé report or mazé hoiyé Iran. Te Amerikar hamlar duara, Amerikar public asé de iyan dekí baade dua. Illa bridge or uore hamla goijjé, hamla gorá zoriya háñtzon foijjonto manúic bridge or uore hamla goijjé de, bridge onora toba ói giyé de, sóiya report or mazé dehá zar. Ar háñtzon foijjonto manúic bridge íbar uore accíl, illa manúic mara giyé, en hoiyé Iranor torfóttu hoiyé. Te hás gorí endilla lagatar hamla ókkol gorát asé, report mutabek Iranor mazé ibá sóñar din ibá hamla, jong cúru óiye, ibá abar cúru óiye, MOU sign gorí baade, e lóti e foijjonto 38 zon foijjonto manúic mara giyé, 400 or uore foijjonto manúic gáil óiye, en hoiyé Iranor torfóttu officially mani report diyé. 38 zon manúic mara giyé, IRGC mara giyé de inor hotá no, public manúic mara giyé de inor gonti. Ere hoiyé de IRGC r manúic ókkole beca beci mara giyé, illa gáñthir uore hamla goronor duara, military zin Iranor base asé, inor uore hamla goronor duara mara giyé. In ere gontir mazé in nai, ere gontir mazé in public manúic asé, maiyafuain, gurafuain mara giyé de asé, 38 zon inor hotá hoiyé de, buijjó niya? Te mara giyé ar 400 or uore foijjonto manúic gáil óiye, en hoiyé report or mazé hoiyé. Te hás gorí Amerikar torfóttu hamla goijjé, gorí ar hoódde Iranor hamla ítalla goijjé diya, ze, mani, Gulf country ókkol zin asé, Gulf country hoilé zin Arob dec ókkol asé de, inor uore hamla goijjé de, tolla bóli añára Iranor uore hamla goijjé de, en hoiyé. Kintu yar agottú Amerikaye hamla goronor duara Irane Gulf country or uore hamla goijjé de, añárar hotá honikka no hoór. Te hás gorí uggwá Erakor mazé uggwá group or torfóttu endilla hoiyé de hoilé, mani añára 10 million thiañ dim, ze niki Donald Trump ore mari félai fare. Mani ze Donald Trump ore mari félaibo, ítare añára 10 million foijjonto thiañ dim, en hoiyé Erakor uggwá illa Islamic uggwá group, íbar torfóttu en hoiyé hoiyé. Hás gorí ore onorare ekkán Lebnanor hóbor hoiyum. Lebnanor mazé Israel torfóttun mosjidor minab asé de, illa dhoóñr minab onora sóbir mazé dekó diya, hamla gorí onora keéngorí félaiye sóiya. Israel endilla Lebnanor mazé yó hamla gorédde, bái, endilla endilla sisor uore hamla gorédde, fura duniyar musolman ókkolottu ocánti lage, ar fura duniyar manúic, musolman ókkolottun guccá uçé de, endilla endilla sisor uore hamla gorér, kintu fura duniyar musolman dec ókkol zin asé, inottu guccá no uçér. Kintu sailé tarár torfóttu action lowa foitto, ítara target gorí gorí mosjidor uore hamla gorér, illa mosjidor menabor uore hamla gorér, iskulor uore hamla gorér, illa zinnor uore hamla, jongor mazé hono hamla gorá no za, illa illa sisor uore hamla gorér. Illa Lebnanor zibá deikkó asé, illa hamla goijjé. Tobe hás gorí lagatar mazé illa hamla ókkol solat asé. Illa hás gorí Iranor torfóttu illa Kurdistan ziyán asé, Erakor mazé, Erak loi bazé Kurdish group ókkol asé. Inor uore Iran lagatar hamla ókkol gorát asé. Kiyólla hoilé Kurdish group zin asé, inore Amerikar torfóttu, Israelor torfóttu hátiyar ókkol di. Yíanolla bóli Kurdish group inor uore Iranor torfóttu lagatar hamla gorát asé, foila gorát asé, aicá foijjonto gorát asé. Te raitta hamla goijjé Kurdish group inor uore hamla goronor duara ancto zon foijjonto Kurdish member mara giyé en hoiyé report or mazé dawa goijjé, 13 zonor uore gáil óiye en hoiyé illa report ókkolor mazé dawa gorédde illa lok fasar. Te hás gorí Iranor torfóttu hamla goijjé de, illa Dubair mazé hamla goijjé, ar endilla Bahrainor mazé hamla goijjé, Kuwaitor uore, Kotoror uore, Saudi Arobor mazé hamla goijjé, illa juabi kara goijjé. Tobe hás gorí Iranor torfóttu ekkán hit list bair goijjé. Mani Iranor torfóttu hoódde, mani Iranor torfóttu target goijjé añára juab, añára zibá mani ki gorá giyé Iranor uore zin dhoóñr dhoóñr loss ókkol óiye, zin supreme leader foijjonto mara giyé, étolla bóli inor mazé hit list bair goijjé, Iranor torfóttu hit list bair goijjé de hondilla hoilé mani añárar target, añárattú mara foré de ítarare, ítarare mariyum de en hoiyé Iranor torfóttu uggwá, Iranor news or torfóttu uggwá hit list bair goijjé. Onora sóiya ere bútore foila illa Israelor prime minister ar dusarar mazé, mani foila lombor mazé Amerika Donald Trump de Israelor prime minister asé, ar tisra part or mazé illa Italyr prime minister asé, baade UK r prime minister asé, baade zibá ki asé, Germany r zibá chancellor asé, íta asé, yá baade endilla yá lamattú onora sailé dekíba de Emmanuel Macron zibá France or president asé, ítare dahá giyé, yá baade endilla zibá defence minister asé Amerikar íte, ar endilla zibá foreign minister asé Amerikar ítare yó dahá giyé list íbar mazé, mani añárattú mara foré de ítarare maijjum de ítarar duara, mani in ki hoódde, añárar zin agiya hasa ókkol soler, in bekkín ítarar duara soler de, mani ítarare elzam lagaiyé, ítarare maribó hoiyé hit list bair goijjé. Tobe hás gorí UN or mazé zibá ki asé yá, ambassador asé Iranor, ítar torfóttu hoiyé de hondilla hoilé, mani Amerikaye ziín ki gorér, añárar uore hámla ókkol gorédde asé, íinor hélaf añárattún juabi karwai gorá hoóde yián añárattún mane ki asé. Añára yián bilkúl gorí faijjúm, kiyólla hoilé Amerikaye añárar uore agottú hámla gorédde, Iranor, Amerikaye añárar hélaf aggresión ziín soladde asé, íinor añára bilkúl juab di zaiyum. Añárattú hók asé, íinor juab dibolla añárattú right asé. Eén hoiyóre añára self defense or mazé gorí de, añára nizoré nize basaibólla bóliyoré añára Amerikare juab dito eén hoiyóre, eilla Amerikar torfót, eilla, sorry, UN or ambassador zibá Iranor asé, íbar torfót eén hoiyóre hoiyé. Tóbe házge ekkán beci sobse dhoóñr, beci taajjub hóbor ziyán muúntu aiccé, yían óilde ki hoilé, Donald Trump or torfóttu fáisala goijjé de bóle mani Iranor nuclear facility r uore hámla goríbolla bóli. Iranor nuclear facility r uore kiyólla hámla goríbolla abar fáisala goijjé hoilé, Iranor ziín uranium asé, Irane íin lari félaiyé de no. Amerikar foóila zibá hámla goijjé de asé, cúruttún hámla íbar duara Iranor ziín ki ókkol asé, uranium ókkol asé, íin facility r bútore beci tole góli giyói eén hoiyóre report or mazé kúlasa óiye. Iranor torfóttun hoiyé, añára honó uranium íin laijjí de no, añára kessú gorí de no, íin Amerikar hámlar duara uranium íin lari nofarir, añára mani beci meçir tole ói giyói goi aró, mani añárattú ki ói giyói, muckil ói giyói, lari nofarir. Te Amerikaye éçe abar hámla goríyoré ziín nuclear facility r mazé ki ziín uranium ókkol asé, íindore mani aró ki goríbolla bóliyoré, mani hótara gorí di félaibólla bóli fura elakar mazé. Uranium íin zodi bair ódde óile ba gas leak ódde óile fura Arob decor mazé dua manúic ókkol mara zaibou. Gas íin, eilla nuclear or gas ziín asé, uranium asé, íin endilla hótornak cis, buijjó né? Toi eilla asé hátiyar no bana dile, hátiyar banai fare, íin hodin hátiyar ódde. Bom or dhoil gorí banai estemal gorí fare de, eilla gorí no goré de asé, buijjó né? Toi íin uggwá de hátiyar dóro ma íin ore zodi honó ekkán hámla íin zodi leak ói zargoi de óile, sirif Iranor ma manúic ókkol gas íinor duara mara zaibou de no, fura Arob dec ókkolor ma manúic ókkol mara zaibou. Endilla cisor uore Amerikaye hámla goríbou hoiyóre, Donald Trump e hámla goríbou hoiyóre abar fáisala gorí diyé. Toi ze cis zodi leak ódde óile Arob dec ókkolor manúic ókkol dua mara zaibou, Iranor manúic ókkol mara zaibou. Te endilla cisor uore hámla goríbolla fáisala gorí dile íin ki Arob dec ókkolor báfir Amerikaye náki nizolla báfir, náki Israelolla báfir? Onora ei hotá yián loi buzí faribá. Amerikat honó sinta nai, na Iranor manúic ókkololla sinta, na Iranor Arob dec ókkolor manúic ókkololla sinta. Aijja Arob dec ókkolor manúic ókkololla sinta bóli Folostin un to Arob dec, Folostin Arob dec no né? To un Arob decor manúic no né? Lebnan Arob dec no né? Íin Arob decor manúic no né? To éçe Israel eddúr manúic maredde, Gazar mazé, Folostinor mazé eddúr manúic mari féladde, Israel to honó sinta nai de. Report mutabek, ba officially report mutabek, eilla Israelor hámlar duara eilla beca beci manúic ókkol onora hoi faro mara giyé. Buijjó né? Gazar mazé. Te Gazar mazé beca beci manúic mara giyé de, ehón officially endilla hoitto 3000or uore foijjonto Gazar mazé officially manúic mara giyé. Officially hoilé íba hondilla officially dóro de faro né, íba óilde zun mora lac no fa, zin aijjó foijjonto kuthá ókkolor tole bángi bángi táki giyé goi, íin ere gontir mazé íin nai. Hoitto 3250 zon foijjonto manúic officially mara giyé. Íin óilde lac lok faiyé diya, hospitalor mazé gail aiccé ere mara giyé, yátoba lac lok fa, íin goinné diya. Lac lok no fa, ar endilla bout manúic ókkol kidnap gorí aiccé, honó hóbor nai, íinore ere no dóre, íin gonti dóille 2 lak foijjonto Folostin manúic ókkol ehón bilkúl noóile mori giyé goi, noóile tuwai no far, noóile honó hóbor nai. Mani 2 lak foijjonto Folostin manúic, Gazar manúic hás gorí mori giyé fán. Te hás gorí report yián amar officially report hoitto 3000, 1,73,000 foijjonto manúic gail óiye gorí officially report leikké. Te endilla óile 2 lak manúic zodi honó dahá no zar de óile mara giyé de óile 2 lak, endilla óile ere hísafor 1,73,000 no. E bohóm mazé 3 lak yátoba 4 lak foijjonto Gazar manúic ókkol gail óiye hoctho fadde asé. Gail ónor duara hoctho fadde asé. Kintu ere zin asé, íin óilde officially report. Íin óilde officially de unofficially onora bec kom buijjó. Officially óilde zin lok faiyé. Unofficially óilde zun asé honó hóbor nai. Meçir tole giya táki giyé goi, zin lac lok no fa, íin ere gonti nai. Te íin óilde beca beci Gazar uore asé hámla gorát asé. Tolla íinor duara beca beci manúic ókkol asé foijjonto morat asé. Buijjó né? Gazar mazé kintu asé foijjonto hámla gorát asé Amerikaye. Tobe hás gorí ore aijjar hóbor loi dúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share goriba, channel subscribe gori rakiba, ar bec kom óile comment or mazé hoiba. Onorare hoilam de, foilattún bare bec gori onorare video share gori, giya gori zaibolla. Te hás gorí ore background laribolla, background lari félai, background ail horok, hala horok dibolla añí toiyari gorí background ottún. Ar hás gorí head matha dibolla hoiye, head matha no di, head estemal no gori. Te aijjar hóbor loi dúr. Assalamu alaikum.